Nyob zoo hnub tshiab nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces kuv rov qab tuaj mus txawv nplej nawb. Twb tuaj pib tau ua li plaub hnub lawm na, ib leeg xwb. Tuaj txog puag pem roob no ces tuaj ib nyuag nres thaij me ntsis no na. Kuv lub tsheb thiaj thaub ib qho nplej me me thiab, yuav tag lawm es thaub ib qho me me mus ntxiv na. Tuaj puag tim no tuaj na, puag tim qub qab tim no tuaj na. Txoj kev no ces taug kiag lub roob li no tuaj xwb na. No ces tseem yuav tuaj mus no puag pem no na, rau no puag pem no na. Ib hnub uas pos huab niab xwb na, vim tias nyuam qhuav los nag tag no ces uas tej huab no nws tseem tsis tau ya thiab na, nws tseem uas pos huab niab li no tsaus ntuj nti li no thiab xwb na. Huab tseem pw tag puag saum tej laj thiab na. Li no es nej caum kuv qab thiab kuv yuav mus txawv nplej saib zoo li cas na. Qhov teb no los kuj yog kuv qhov thiab na. Ntshe yuav tawv tawv heev li na, qhov no teb tshiab teb nqeeb qua poj es lawv twb tsis luaj es yus lam tuaj luaj xwb na. Muab tsuag tsuag rau ces tej nqeeb tej tuag tag, tiam sis tshuav tej nyuag ntoo zoo li no na, tseem ntsuab xiab li no, tsis tuag li na. Ntshe yuav tawv heev li na. Nyob no ces ntsia ntsoov rau puag nram kev tsheb loj na. Pos huab nti li no thiab na, tsaus tsaus li no xwb. Tiam sis mas hnub no nws ib nyuag nqha ho nag hmo ces los nag ib hnub yeej tuaj ua tsis tau teb li na. Tam no ces tib neeg txawv nplej zom zaws lawm na peb lub zos no na. Zaum no ces yog lub hli plaub na, lub hli Nyab Laj zaum no lub hli uas ntiaj teb, nws yog hli plaub na, nws yog xiab 13 hli plaub. Hnub no xiab 14 lawm, tej sub hnub no yog xiab 14 na. Kuv yuav rov qab tuaj mus txawv kuv qhov nplej na, txoj kev nqis hav no nrad lawm na. Tsheb nplej tawv xwb na, ib leeg xwb ces kuv muab lub xov tooj caws rau ces kuv mam txawv xwb na, tsis muaj leej twg thaij na. Ib leeg txawv nplej no xwb mas kho siab kawg li na. Vim tias kuv tus niam tsev los nws tsis txawj me nyuam mos, me nyuam los kuj muaj mob thiab no ces kuv ib leeg tuaj txawv xwb na. Los no tag li no ces av kuj phom lawm thiab na. Tab sis muaj ntsis nplaum hlau xwb na. Tsheej nws thiaj nroj thiaj tuag na. Nroj na. Ces kuv lam thaij li no xwb na, thaij li no rau sawv daws tau saib si xwb, tau saib uas kom txhob laj laj nyob xwb na. Ib leeg txawv nplej xwb ces kuj txawv tsis qeg li na. Vim tias yeej tsis muaj uas niam muaj txiv los zov tej me nyuam thiab ces kuj yog tus niam tsev zov me nyuam thiab zov ob tug me nyuam hlob lawm thiab. Kuj muaj ib tug me nyuam mos na ces nws kuj mob mob no ces nyuam qhuav kho los ces kuj nyuam qhuav zoo thiab xwb no ces kuj ib leeg tuaj ua teb li no xwb na. Yuav ib tug txiv tsev nyob los yeej tsis yooj yim li na. Yeej tsis yooj yim, tsis tau nyob Vim tias yus tsis yog neeg txawj ntse no ces yus yuav ua liaj ua teb noj li no xwb no ces yus ua npaum li cas no ces yeej tau npaum li ntawd xwb. Yog tias yus tsis mus ua thiab ces nws yeej tsis tau ib qho me ntsis li na. Yus yog ib tug txiv tsev lawm ces yus yuav tsum tau mus ua lawm li xwb os, yeej tsis tau nyob li os cov phooj ywg. Yeej khwv khwv los yeej tsis tau noj li tiam sis mas yog yus tsis khwv thiab ces haj yam tsis tau noj thiab na. No ces peb sib ntsib li no xwb es nyob zoo nej txhua tus na, es peb mam sib ntsib dua na los.